Mau coba apa nih? Halo guys, hari ini aku mau badminton sama kakak kelas sama kakak kelasku ini. Kita di gedungnya Cak Percelin tadi. Mantap. Cium. Ayo kita badminton. Mas, nyawang oh. Dia coach guys, coach silat. Ojo disilat. Takut banget. Yoks apa iki gak kerekam. Ayo guys, kita sudah selesai. Ini sudah capek banget. Mau pulang. Sudah awan juga, kita mau sholat duhur. Iya wah. Kayak gitu aja guys. Bye bye.